Tini door to door campaign khaimani lamao tini chwng CPM ni ojamarok bai bo malai phaikha. O amchaio guri naimani yagulo chwng kwbangma lukurokni kok khwnakha. Nongni candidate kwrwi sabono vote rinai, o kokrokbo chwng lukurok bai swngjakha. Tini aboni srai srai sarik 5ta o press meet ni bisingtwi chwng rinai. Hwnkhe kai kwbangma chini dabi tongo, kwbangma sanjaknai chini dabi je tabuk chwng choba khlai tongmani. Oboni bisingo Roman script no twi kaisa issue chini sal kolokma chini kokni kok no chwng swinani bagwi. Hwnkhe ang tabuk swngnai chini borom gwnang je agini TTAADC ni CM, chini borom gwnang Radhacharan Debbarma no je Roman script ni somporke CPM ni bongni je bwkhani kok tamo, abo kisa saka kai lukurok sai manai ta. Na, oro twi to onek alochona khai mana na. Tabuk to main wngkha 2-3 pore no election wngnai. Election o tabuk BJP no bahai khe mechenwi man. Abono no priority rinani dorkar. Karon tabuk main je enemy BJP. Gota rajyoni pokkhe nwngla tabuk Roman script, Bangla script, bo khe total script change khaise tabuk Devanagari bai se chaloknani bagwi borok tabuk chaitogwi tongo. Hwnkhe o jaga bachaui kok kaisa tong, kwthang tongkhe se rongkho tamo sa thekele toksa masa pho sika. Chwng kwthang bahai khe tongwi man. Ei je BJP tabuk je gota deso je sorbonas khainani chesta khai tongo. Chakri bakri theke arambo khai, orthoniti akromon theke arambo khai, borokni je nunnotomo je sahityo sason, chwng tabuk kebo Tipraland sano, kebo Greater Tipraland sano, kebo ADC ni empowerment sano. Kintu tabuk total je empowerment tabuk je manwi tongmani, tabuk ECC, tabuk borok thanai 5 August o bill pass khaikha. Borok tabuk Forest Conservation Act 26 July o pass khaikha. Je Conservation Act o nwng Tipraland wng phano se tamnai alada rajyo wng phano se o rajyoni bising je ha tongmani, karon Tripura rajyo 82% khe forest land. O land ni rights nwng tabuk je manmani o processo tongglak. Hwnkhe jara hai khaiwi tabuk ani je forest right ni je land tongmani, o land no jara seknani bagwi bill tubukha. ADC ni empowerment to dure kok, ADC je khomota tongmani tabuk existing chini ADC tamo ba land, language, culture. Je culture, chini je samajik riti niti bidhi songrokhon, chini je reservation. Tabuk obo porjonto khorbo wngnai, chikon wngnai, songkuchito wngnai. No, abo to nini bibhinno, abo to bibhinno dabi ni ble. Abo main hwnkhe khe chini je Roman script bai je sinani, o dabi to chwng kwbangma bosor chwng choba khai phaikha, ha. Abo Left Front ni amolo bo to chwng choba khlaikha. Hwnkhe norok to sob somoi no Bangla script ni pokkhe bo norok kok sai tongo. Ebong norokni jokhon rules khai tongo, TTAADC ebong state o norok jokhon chwng sason khai tongo, a somoi bo norok Bangla script. Kintu idaning TSU ni kaisa program o nukha ba borok bo kha jara Bangla bai swinai khe switun, ar jara Roman bai khe swinai switun. Khe tabuk nokni stand, clear stand tamo wngnai, da norok ti Roman script ni pokkhe na Bangla script ni pokkhe, abo se. TSU ni je stand mane Left Front ni stand, seka. Kono dino 1979 salni 19 January jokhon bill pass wngo, o jaga Roman script bai bo hwnwi kwrwi, Bangla script bai bo hwnwi kwrwi. Na, wngkha o pobitro sorkarni, pobitro sorkarni je basa commission khaijaka, abo aro kintu 67% borokno kintu Roman script ni pokkhe bo rai rikha, aro ta ang je nungmani. Hwnkhe abo nokni sorkaro tongphuru tang chalok liya norok, tangwi Roman script no norok grohon khailiya. Na, oro nwng bai torko bitorko khainani tabuk bepar de ha. Ang poriskar no sanai, Roman script ni bagwi bo Bangla script bai ma porinai hwnwi bo aino kwrwi, Roman script bai porina nangnai hwnwi bo aino kwrwi. Jeta bill pass wngkha 19 January 1979 no. Hwnkhe o jaga poriskar. O dino school se kwrwi, porinai se kwrwi. 78 salni pore se tini chwng jekhane school achugwi tongo, o jaga high school wngo. Nini Esrai o chachu high school mani 12 mani buphuru wngba school se kwrwi, porinai se kwrwi. Hwnkhe ja school tongmani aphuru bebak Bangla medium. Hwnkhe Bangla bai poriwi kisa misa lekha pora khaikha. Hwnkhe thik ase, Bangla chini nok ganani basa, Bangla bai porinai chini takhuk bukhuk, chwngbo Bangla bai pori phaikha. Thik ase, choli thung. Tabuk 4G, 5G ni jug phaikha. Tabuk nichoi chwng ondho babe Bangla script ni pokkhe buya, ondho bhabe Roman script ni pokkhe buya. Jeta bastob, tabuk borok 4G, 8G jug phaikha tabuk. Borok tabuk naio, te thik ase, international, national jodi bo bini business, bini career no build up khaina hwnkha khe Ingreji dorkar, mobile tobile heno teno computer. Nwng poriskar bhabe no saka je nwng Roman script bai porina bwswngkhe poridi, swina bwswngkhe swidi. Already university o, college o already tabuk Roman bai cholin tongo. Roman bai cholin tongo. Cholin tongo, kuno apotti kwrwi. Apotti bo jaga phaikhe ba tabuk. Apotti to BJP se, o soni rok se, o dorbar patu bole. Bangla bai choli tongmani, Roman bai choli tongmani, Roman bai swi se manglak hinwi notice khaimani pore, borok tabuk je right to education ni ekta no script wngnai, abo wngkha rashtriyo script, borok nijino rashtrobadi mone khaio. Rashtrobadi mane tamo o jaga Hindi, Hindu, Hindustan, o bhabna theke borok tabuk i Devanagari okhor bai Hindi ba jeta Sanskrit je language, bono Devanagari ta, bono tabuk borok promote khainani chesta khai tongo. Acha. Oro se dorbar. Kajei abo twi kuno dhoroner dida dondo sini kwrwi. Aste aste borok jokhon wngano, borok no thik khaina. Ete Roman script ni bising kuno apotti kwrwi, Bangla twi kuno apotti kwrwi. Apotti ni jaga hwnkhe o jaga se tabuk. BJP jakhane total kuno script bai. Tabuk to Bangla suse threatened. Bangla suse tabuk nini ei je Vidya Jyoti name je 177 ta school wngkha, oro Bangla bai porikha seri mangla. Tabuk Ingreji bai se porikha manai. Othocho porasona khe tabuk Bangla medium bai se wngwi tongo. Abo bipod to jaga se bole. Na, abo Bangla bai de mari na Ingreji bai abo ta aje abo to tabuk, difference tabuk abo torko bitorko. Chini stand clear, poriskar. Abono chwngbo clear wngna muchung ta, abono chwngbo clear. Na, chwngbo clear wngna, abono clear wngna muchung. O BJP no bahai khe kasuiman abo se chesta khlai di. Kasunani ba je chwng stand to chwng khe clear mang nai je, chwng abono movement khai tongo. Chini to chwngbo tini phaiwi khubui no khusi wngkha, chwngbo tabuk campaign no phaijak, norokbo campaign no phai tongmani norok bai malaikha. Kintu sadharon borok bai chwng koklam sai bujikha, Tipra Mothani torof theke, nongni torof theke bo, chwng nongno sadhubad no janogo, kha kaham no janogo, je public rok jara ni thini norok thangkha, borok bo chwngno feedback rwkha je na, chwngno BJP ni mechanani bagwi jano vote rwnani dorkar, bono no vote rwdi hinwi norok jeta public no sai tongmani, abo khubui na, chwng amtwi prochar tabuk bo khaya kho, chini prochar BJP ni, BJP no mechanani bagwi. BJP no mechanani hinwi ba CPM no jidina hinwi amtwi chwng kunu prochar khaya kho. Na, chwng amtwi prochar khaya kho. Chwng saka jeta chini dabi no, chini je sangbidan ni je dabi, mani naharnai, ba jeta chini Greater Tipraland ni no jara mani nai, Roman script ni pokhe jara kok sanai. Chwng aphuru bibek ni vote rinani kok se sao. Kintu chwng oro BJP no mechen nani, ba CPM no jidi rinani ba omtwi chwng kebo ta prochar khaya kho. Ground level o public jeta samani wngkha. Ground level o to tamo khe chwngbo thangkha bole ground level o, hai diba? Ekai tabuk khe main hingkhe kai jeta songbidan ni jeta bisingo je kunu chini Tiprasa ni manthai no norok support da khai. Songbidan ni, Bharat ni songbidan bisingo. Chini party, Communist Party, suru theke no, sangbidanik ja ja je sujok tongmani, bono extend khainani bagwi, bono promote khainani bagwi, iya kha to tini jela porishod, ani kok hingkhe kai norok songbidan ni je kunu odhikar no norok mani da nanai chwng. Na, na, tamo na khaina ba? Acha, ka ang aro, ang aro tab sanai. Chwng Greater Tipraland sanmani Bharat ni Songbidan ni Article 2, 3 twi khe chwng sano. Obo Bharat ni Songbidan ni baire ya, Bharat ni Songbidan ni bisingo no. Hingkhe chini tabuk Greater Tipraland ni somporke nongni stand tamo wngnai? Na, na, Greater Tipraland obo ekta political demand. Abo Greater Tipraland obo osangbidanik chwng kha khaiya, thik ase? Osangbidanik ya, ekta jar jar political agenda tongo, nong political agenda tongo, chini ekta political agenda tongo. Kaje political agenda twi janja ja lorai khaitong abo kuno apotti ni bisoi kwrwi, thik ase? Abo nong Na, norok support da khai sakha. Na, na. Chwng Bidhan Sabha tisa phuru rogo norok no kintu yapha khorokma nukya, nong MLA rok no yapha khorokma nukya. Jokhon tei ang chirok khogwi sa Sukla Charan bai, ang jokhon rilaio, bo sao chwng tei Greater Tipraland nangliya CPM ni jala bai se ma sanwi saphuru, kintu ang jokhon bwsai saphuru kintu CPM ni kuno MLA yapha khorok ya. Ang sa chini Nandita tong ble, Nandita bai chwng bwtwi khe fight khaikha nukha na ble, chwng kwnwi no fight khaio Nandita bai. Sukla Charan da samani thik no sakha ble. Bo onnai kisa saya. Bini jeta bwkhani je, mane, jeta wansukmani ya, jeta gotona, jeta fact, bo abono no saka, thik no saka bole sokorachor. CPM rok khlaina bagwi no Tipraland ni dabi tisaka ni. Tar mane Songbidan no jodi manwi choli kha hwnkhe khe Greater Tipraland bo CPM abo ta kaisa bepar, abo ta kaisa bepar. Asuk, asuk, asuk kore, asuk kore, asuk kore, asuk kore. Asuk mani ya, abo norok jeta khainani obo khaidi. BJP no mention di, sikhe ta? BJP no age mention di. Abo to chini party ni strategy bo chwng khwnai ta. Abo wngkha. Ako da asuk kore ne, asuk kore de, bai to sa bo asuk kore de. Chini Gita bo kaisa swngna, Gita to sa. Na, na, oro proshno, proshno. Proshno eta no nwng je samani Sukla ni kok. Je CPM no mechana bagwi se IPFT andolon khai. Abo wngkhe ang bo ek somoy IPFT ni founder ni nok ni borok. Abono khe ang mane strongly ang abono oppose khlai. Abo bo sakhe to nwng bono no ma mani nai bole. Bo khe abo sompurno IPFT jara tabuk khai tongnai. Borok ni no porjonto bo